semuanya sepakat bahwa riba itu nggih haram. Mboten enten ulama yang mengatakan riba itu mboten haram gitu, mboten enten. Karena memang jelas nasnya, jelas perkara-perkara yang kaitannya dengan riba itu. Dados niki pun kesepakatan ulama. Masih sampai sakniki nduk endi wae ulama pun dimawon ya tetap mengatakan bahwa riba itu adalah haram hukumnya dan tidak boleh untuk kita lakukan. Persoalannya tentang niki mboten masalah ribanya. Kalau riba di bank nggih memang riba, tapi apakah bunga bank itu masuk riba atau tidak? Niki yang jadi perbedaan. Mboten ribanya. Bunga bank apakah dia masuk riba atau tidak? Ini terjadi perbedaan di antara kalangan ulama. Niki yang harus jenengan pahami. Terus nek kula mangke mlebet teng masalah ulama yang menghalalkan dan mengharamkan, itu kedua-duanya sepakat riba itu haram. Ngoten nggih. Tetapi bunga bank apakah masuk riba atau tidak? Lah ini terjadi perbedaan. Halo, assalamualaikum pada jamaah semua yang tidak sempat ikut kajian. Silakan tonton di channel Sandis Pro Religi. Dan jangan lupa setelah nonton like and subscribe ya. Oke? Assalamualaikum. Tonton ya, di subscribe ya. Oke, saksikan videonya di channel Sandis Pro Religi. Tayang setiap hari Kamis habis isya, guys. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Oke, nantikan videonya ya guys ya. Jangan di skip iklannya, biar menambah semangat kita. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Para rawuh sedaya, alhamdulillah pada kesempatan pagi hari ini kita bisa bertemu kembali di majelis yang penuh berkah ini tanpa kekurangan suatu apapun. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan karunia-Nya, rahmat-Nya, hidayah-Nya kepada kita semua, sehingga kita tetap senantiasa istiqomah untuk menjalankan amal ibadah, ketaatan, keimanan, keislaman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam mudah-mudahan senantiasa tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Pagi hari ini kula dikengken bahas tentang masalah sing kaitane kali bank. Bank niki kaitannya dengan apakah
kita itu boleh untuk bermuamalah dengan bank. Para rawuh sedaya, bank itu ada. Ini yang harus kita pahami dulu nih. Bank itu ada sesudah masa Kanjeng Nabi, para sahabat, juga para imam-imam madzhab. Maka secara dalil, nas yang pasti nggih mboten enten bank haram itu dugi pundi dalile nggih mboten enten. Karena itu adalah perkara yang muhdats, perkara yang baru dan ada pada saat kita masa-masa akhir niki. Yang jadi permasalahan, bank itu menggunakan sistem bunga, terutama di bank-bank konvensional itu menggunakan sistem bunga. Dalam Islam niku sejak zaman dulu memang dalam kaidah-kaidah pergaulan manusia niku nggih enten jenenge riba. Sing riba niku umpun diharamno kali Allah dan kali Rasulnya. Semuanya sepakat bahwa riba niku nggih haram. Mboten enten ulama yang mengatakan riba itu mboten haram gitu, nggih mboten enten. Karena memang jelas nasnya, jelas perkara-perkara yang kaitannya dengan riba itu. Terus niki pun kesepakatan ulama. Masih sampai saniki nduk endi wae ulama pun dimawon ya tetap mengatakan bahwa riba itu adalah haram hukumnya dan tidak boleh untuk kita lakukan. Persoalannya tentang niki mboten masalah ribanya. Kalau riba di bank nggih memang riba, ngoten. Tapi apakah bunga bank itu masuk riba atau tidak? Niki yang jadi perbedaan. Mboten ribanya. Bunga bank apakah dia masuk riba atau tidak? Ini terjadi perbedaan di antara kalangan ulama. Niki yang harus jenengan pahami. Terus nek kula mangke mlebet teng masalah ulama sing menghalalkan dan mengharamkan, itu kedua-duanya sepakat riba itu haram. Ngoten nggih? Tetapi bunga bank apakah masuk riba atau tidak? Lah ini terjadi perbedaan. Kula nggih boten kepengin bahas riba secara detail karena insya Allah kita pun ngerti nopo niku riba. Dari sisi bahasa riba itu adalah ziyadah, tambahan. Makanya segala sesuatu yang kaitannya dengan hutang atau kaitannya dengan tukar menukar, kemudian ada tambahan di situ, maka itu namanya riba. Bikin pun kesepakatan ulama. Ngutang 1.000, gak apa-apa sampai utang 1.000 tapi balik kudu 100 selawi. Niki secara teks itu begitu. Kemudian para ulama lebih lanjut lagi, ada ilah-ilah, alasan-alasan kenapa riba itu diharamkan. Kenapa kok riba itu diharamkan? Para ahli tafsir mereka menunjukkan alasan-alasan lapo kok riba itu haram, soalnya di situ ada unsur zalim dan penindasan.
Niku alasan kenapa riba itu dilarang. Makanya model-model sing koyok wong duwe-duwe mari ngono terus utang nang dheke. Mari ngono wong iki dikongkon bayar luwih timbangane apa sing diutangno. Tujuane apa? Nyekik wong iki. Ngerti dhek wong iki butuh duit. Utang ngono wae, tak utangane kok sampean kudu. Karena butuh akhirnya utang kemudian membayar dengan lebih. Terus unsur kezaliman pada personal atau perkara-perkara yang kaitannya dengan wong utangi duit iku nduk kono. Dadi niki alasan riba itu diharamkan. Lah terus sakniki yen napa bunga bank, muamalah sing kaya bunga bank niki pun lami masalahe wis diputusno sejak 90-an. Kula nggih mboten kepengin alasan-alasan nggih, bank iku ngene gak cukup waktu. Cuman kula derekno matenge wae ya napa? Matenge wae ya napa? Nek pun kula jelaskan iki ngene, iki ngene. Jenengan saged mikir dhewe. Mboten usah takok kula halal ta haram, mboten usah. Jenengan saged mikir dhewe, oh bunga bank iki ternyata ngene ya. Maksudnya ngoten. Sehingga jenengan saged menyesuaikan apa-apa yang kaitannya dengan pendapat-pendapat para ulama ini. Mendapat pemahaman sing mboten meragukan jenengan nek arep melangkah iku ya nopo. Karena masyarakat kita itu memang secara nopo nggih, secara muamalah niku nggih semuanya juga berkaitan dengan bank. Bahkan seluruh dunia ya semuanya dengan bank. Ngoten. Orang yang mengharamkan bank semuanya juga haram mestinya. Karena muamalah bank itu semuanya juga seperti itu. Nyimpen duit nggih haram. Jenengan gawe ATM nggih haram. Ngoten. Terus kita harus berpikir bahwa seandainya hal-hal yang seperti ini tidak kita kembalikan kepada pendapat-pendapat para ulama, terus kita ngotot karo pendapat dhewek sing iki memang ono ulama lho kono sependapat umpamanya haram umpamanya nggih. Jenengan konsekuensinya hidup di hutan mestinya. Mboten hidup di masyarakat koyo ngeten iki. Kenapa? Karena semua tidak bisa lepas dari bank. Makanya enten ustaz niku sampean arep ngindari bank, ya ora iso wong zaman saiki kok ngindari bank. Meskipun sing komitmen haram, haji ya kok nyimpen bank. Duit haji kok triliunan nduk bank iku diputer. Berarti haji-hajine wong-wong ku syubhat kabeh. Soale ngumpulno duit digawe bangun pabrik miras, ngumpulno duit diutang Cina sing bisnisane abu-abu. Kan ngoten. Dadi niki mboten saged dinafikan, ngoten lho. Dados perkara niki pun dijelasaken ulama, wis kula langsung niku mawon. Pada topik mawon, sing pasti jenengan harus catet baik yang mengharamkan atau yang menghalalkan itu riba adalah haram. Sepakat niki. Lah sing mboten sepakat niki teng bunga bank. Ini masuk riba atau tidak? Kalau masuk riba haram. Sementara ada yang tidak berpendapat ini bunga bank mboten masuk riba. Nah, ngoten lho. Akhirnya halal. Lah kula mboten kepengin suwe-suwe. Sing pertama itu bank haram. Niki jelas pendapat ulama-ulama kontemporer muasyirah sakniki mboten zaman Imam Madzhab soal bank dereng wonten.
kelompok yang menyatakan bahwa bunga bank, muamalah dengan bank itu masuk kategori riba. Makanya sepakat para ulama yang ini nomor setunggal niki haram bank, bunga bank itu. Niki pun diputuskan dalam sebuah nopo niku muktamar atau paling tidak wacana-wacana ini semenjak kula sekolah niku nggih pun mendengar. Terus umpamanya kayak ulama sing mengharamkan riba, Qardawi, ulama internasional. Kemudian Syekh Sya'rawi, Syekh Duki Mesir, Qardawi nggih Dr. Al-Azhar. Enten maneh Al-Ghazali sing dosen teng Al-Azhar. Ustadz Abu Zahra. Mari ngono terus didukung kali forum-forum ulama yang kaitannya niki kaliber internasional. Enten napa niku Ustadz Wahbah Zuhaili pengarang kitab fikih Islami wa Adilatuhu niku nggih masuk riba, mengharamkan bunga bank. Majma' al-Fiqh al-Islami, kemudian Majma' al-Fiqh Rabithah Alam al-Islami niku juga mengharamkan. Niku forum internasional. Nek teng Indonesia MUI fatwanya mengharamkan bunga bank. Kemudian juga masuk Tarjih Muhammadiyah tahun 2006, kemudian diperbaharui tahun 2010, itu juga mengharamkan bunga bank karena masuk kategori riba. Cuman ada pernyataan-pernyataan kenapa fatwa MUI atau Majelis Tarjih Muhammadiyah itu tidak diforumkan ke media atau langsung tegas begitu. Kenapa? Ya karena sebagian kalangan Muhammadiyah sendiri, tokoh-tokohnya juga ada yang tidak sepakat. NU malah haram, ya, NU bisa haram. Malah nyimpen jenengan duit nang bank ku haram. Dadi jenengan nek duit-duit 1 triliun ojo disimpen nduk bank haram. Dari nduk masjid kene wae, ditata sing rapi. Niki pendapat sing menyatakan bahwa bunga bank niku padha kare riba. Cuman koyok Pak Din kayak siapa begitu, ini fatwa ini jangan diperjelas di umat karena masalah ini adalah khilafiyah. Engko nek dikatakan haram, wong sak Indonesia iki njupuk duwike kabeh mergane haram, bangkrut negara. Jadi kemaslahatannya itu tidak hanya menyangkut haram dan haramnya gitu loh. Tetapi ini karena masih ranah khilafiyah, makanya tokoh-tokoh yang lain meskipun memfatwakan haram itu tetap umat itu ditoleransi untuk menyesuaikan dengan pendapat yang dia mantepi. Tidak ada pemaksaan di situ. Karena ini adalah ranah ijtihad. Jenengan harus pahami ini. Sama dengan Muhammadiyah mengharamkan rokok, itu bukan berarti yang rokok kemudian dilarang. Ya tetap aja Muhammadiyah nggih tokoh-tokohnya ya rokokan kabeh. Mboten ngelek-ngelekno kula. Apa iku lak madzhab tarjih, iki madzhab Pak Iko sing rokokan untuk Muhammadiyah PP. Ngoten lho. Dados niki masalah khilafiyah. Tetap meskipun kita mengatakan haram, kita juga harus melihat pendapat yang lain yang ini juga didukung oleh ulama-ulama besar, ulama-ulama internasional yang juga tidak kalah kapasitas keilmuannya dengan ulama-ulama yang pertama ini. Ngoten nggih, paham nggih? Sing kedua, bunga bank itu bukan masuk riba.
bunga bank sekali lagi itu bukan masuk riba. Niki jangan katakan niki pendapat kula yo. Ojo ngomong niki pendapat kula. Ini pendapatnya para ulama kontemporer. Sing podo-podo kapasitasnya karo pendapat sing nomor 1 wae. Terutama memang kula jebolan Al-Azhar. Niki fatwa-fatwa dari ulama-ulama Al-Azhar itu semuanya menfatwakan halal hukumnya bunga bank itu. Sampai Al-Buhus Al-Islamiyah yang digagas oleh Al-Azhar sendiri memutuskan bahwa bunga bank, muamalah dengan bank itu halal. Sampai saat ini. Terus mulai dari Muhammad Rashid Ridho mari ngoten sampai pas kula teng Mesir niku Syekh Tantawi sampai saat niki niku tetap mengatakan bunga bank, muamalah dengan bank itu adalah halal. Mboten pendapat kula. Nggih. Nggih, 50-50. Ngoten lho, 50-50. Jadi yang mengatakan haram, kemudian ada yang mengatakan bahwa ini ijma ulama. Nggih niku keliru. Karena jenengan teliti, saya teliti sinten-sinten mawon ulama-ulama yang mengharamkan forum-forum atau apapun tetap ternyata mati 50-50. Yang menghalalkan juga separuh-separuh. Ya banyak yang menghalalkan ulama-ulama internasional itu. Masuk juga Al-Azhar sendiri dalam Al-Buhus Al-Islamiyah pembahasan masalah ini, masalah bank dan muamalah dengan bank itu halal. Umpamane nggih Syekh Ali Jum'ah niki termasuk Grand Syekh Al-Azhar. Kemudian Syekh Muhammad Abdu yang sebelumnya, mari ngono Syekh Tontowi, kemudian Abdul Wahab Khalaf, kemudian Mahmud Santus. Niki ulama-ulama kabeh niki nggih karangane nggih mendunia. Ijtihad kumpul kemudian memutuskan bahwa bunga bank ini masuk riba atau tidak. Mereka akhirnya memutuskan bahwa bunga bank itu tidak riba dan sah kita bermuamalah dengan bank. Terus pendapat antara yang mengharamkan dan menghalalkan niku para jamaah niku 50-50. 50% ya 50%. Lah pendapat sing ketiga niki sing syubhat dadi meneng mawon. Syubhat niku perkara sing gak jelas halale, yo ora jelas harame. Akhirnya syubhat. Gak jelas. Aku ora wani ngarani. Halal yo kok koyokane ono riba ya. Haram, tapi yo ulama-ulama sing berkompeten dalam bidang masalah iki yo sebagian menghalalkan. Akhirnya syubhat. Niki memang terjadi di manapun. Di majelis NU yang mengharamkan atau di majelis tarjih yang mengharamkan itu tetap 3 niki pendapatnya. Hanya saja langsung mengupayakan secara keputusan ya dipilih salah setunggale. Mboten mungkin kabeh ngoten kan. Ngoten lho. Ya enten sing kok haram. Gak aku halal wae. Aku yo gak haram halal, syubhat. Jadi memang keputusan bunga bank itu ya dan muamalah dengan bank ya 3 niki. Ngoten lho. Terus yang harus kita pahami teng mriki ketika enten pendapat yang dia itu mengharamkan bank itu harus kita pahami sebagai masalah khilafiyah. Ya memang kadang-kadang yang mengharamkan bank ini karena tidak paham atau tidak mau menerima pendapat yang menghalalkan itu cenderung brutal oleh nyerang sing ngaramno iku sing menghalalkan itu. Awas kok merokok makan riba kabeh. Gak ngerti dhewe iku ya nyimpen duit kok bank. Ya gawe ATM kok bank. Iku ya haram padha dene.
Ya masuk juga nih sampeyan jenengan kabeh. Berarti nek iku halal, utang nang bank halal utawa haram? Nek jenengan pendapatnya halal nggih, sah-sah mawon. Enggak ada masalah. Dan ini memang sudah dibahas oleh ulama-ulama yang menghalalkan ini. Jadi utang dengan bunga yang ada di depan karena sesuai dengan kesepakatan dan sudah diketahui dan tidak ada unsur zalim di situ. Pendapat yang menghalalkan itu boleh karena ilahnya itu sudah hilang. Terus niki pendapat-pendapat yang saya sampaikan mengenai masalah bunga bank. Makanya tokoh Muhammadiyah sendiri itu ada yang menyatakan tetap kita komitmen perkara ini adalah khilafiyah meskipun kami sebagai tarjih Muhammadiyah mengharamkan itu. Jadi permasalahan yang khilafiyah ini itu mesti akan dikembalikan kepada umat sesuai dengan apa yang dirasa perlu. Jadi tidak bisa memaksa. Lagian juga kalau dipaksa suatu negara bisa hancur karena fatwa niki. Wong jenengan kabeh narik duit toko bank pemerintah. Ya pemerintah gulung tikar. Tentu kerusakannya lebih besar. Makanya enten sing ngarani musyabihat niku Muhammadiyah nggih toleran. Nek iku bank swasta iki sing haram. Soale iki lek wong saham-saham, lek wong-wong sing keuntungane nang wong iku. Tapi nek sing bank pemerintah, lah iki yo gak ngarani halal tapi syubhat. Yo gak jelas halal harame. Soalnya iku lek pemerintah sing duit hasil teko muamalah bank iku diputer gawe bangun dalan, diputer gawe maslahate rakyat suatu negara. Niki tetap Muhammadiyah meskipun tidak mengharamkan tapi isyak syubhat. Terus alasan-alasan iki nggih kathah. Kula maca alasan-alasan nggih mboten mari jenengan kula bahas niki ngoten lho. Sing pasti seandainya agar dhewek niki mergani muamalah iki masih khilafiyah. Cek slamet ngono, cek gak atik ana sing ngarano haram ngono, ngarani haram ngono, nek halal ngono piye ya ngoten akhire. Bagaimanapun ya perlu difikirkan. Ini bukan pemikiran personal, tapi harus jamaah, harus pemerintah sampai ulama-ulamanya. Ya apa carane? Bunga bank, muamalah dengan bank, mergani khilafiyah antara halal dan haram. Wong itu kan ragu-ragu mbonan. Lah piye carane cek gak ragu-ragu? Muamalah dengan bank, bunga bank piye cek gak ragu-ragu? Utang duit nang bank cek gak ragu-ragu piye? Ya akhirnya pemerintah itu membuat solusi harusnya. Makanya di era Pak Harto itu enten yang namanya bank syariah dirintis karena untuk menjembatani keraguan-raguan orang yang masih budek, masih ragu-ragu dengan halalnya niki. Ya karena memang masalah khilafiyah nggih ngoten. Kadang mboten cocok. Aku iki utang bank, tapi ono sing mengharamkan. Nggih kan? Pemanen sampean saiki ndelok YouTube, haram ojo utang bank. Iku haram. Padahal nggih jenengan wis ngerti kula kei wacana ini ulama-ulama itu nggih enten sing menghalalkan bahkan 50-50 antara haram dan halal itu ngoten lho. Tapi karena ada yang mengharamkan akhirnya jenengan ragu. Kebanyakan jenengan ngoten, soalnya durung kuat ilmu nih. Makanya kula bahas mawon, cek ngerti jenengan. Dan sesuaikan pendapat yang jenengan mantepi. Saya serahkan utang jenengan boten kula. Sebagaimana diserahkan sesuai dengan apa yang kaitannya dengan kemaslahatan umat.
Jenengan ngarani haram direpot kabeh mboten saged jenengan. Apa-apa sing dhewek makan barang iki kaitan ya karo bank kabeh. Mboten saged. Ngoten. Niki pun rame niku biyen waktu kula teng Kairo niku nggih gontok-gontokan masalah halal haram, kanca-kanca sing haram gak iso, tetep haram. Lah sampean mangan-mangan iku gak tukok bank, sampean rene tukok bank, sampean ngaji ana bank apa-apa ana bank. Duit sampean akeh pisan. Amal arep sampean napakno duit iku gak disemenduk bank pamane. Mari ngono duit disimpen, disileng-sileng wong Cina-Cina sing sugih-sugih. Bisnisane nggih gak jelas. Kemudian nek muamalah karo bank, mari ngono jenengan itu mboten enten sugih nek dilarang. Wong Cina-Cina iku lak kok sugih mergo utang bank. Aja ngarani bahwa hati-hati sampean bangkrut utang bank. Wong Cina iku sing nguasai 80% kekayaan kita iku utang bank kabeh. Sehingga wong Islam gak ono sing wani utang. Mergane haram. Utawa wedi engko nang haram. Dados niki harus jadi perhatian ya. Harus jadi perhatian. Makanya kula niku wis lah nek masalah ngene-ngene iki disampaikan wae apa anane sing kaitane karo pendapat ulama. Nek jenengan pas mantep haram, ya wis ora usah nyeladu wong sing menghalalkan. Apa ngerti sing sampeyan nyeladu iku ya ulama gede. Sampeyan karo ulama-ulama iki mboten enten apa-apane. Wis ora usah kakean mencerca. Demikian pula yang membolehkan tidak perlu ngedek-ngedeki wong sing komitmen karo harame, karena itu adalah keputusan yang mereka ambil. Masuk kula teng Muhammadiyah nggih elok tarjih umpamane wis jenengan mboten usah ribut kali kula haram bisa karo kula wong kula nggih berpegang kali ilmu ngoten lho. Dados wis niki pun mari mestine jenengan kula kei wacana ngene berarti jenengan pun mari masalahe. Sampeyan arep lapo kepingin yang halal, ya ono pendapat yang mengatakan halal karena itu tidak masalah sing qat'i, masalah sing pasti. Ngaten lho. Tetap khilafiyah itu harus kita toleran, harus kita hormati, harus kita sama-sama mengerti. Nah, agenda kita itu bukan pada khilafiyah ngeten iki. Agenda kita solusina cek mboten enten ragu blas. Biar kita di bank itu enggak ada ragu blas, akhirnya enten bank syariah. Ini digagas oleh ulama-ulama kita, terutama di Indonesia. Sing iku kaitane karo ngene lho, sistem sing bank sing disesuaikan karo sistem syariah. Artinya apa? Bank itu menyesuaikan sistem dengan yang dihalalkan oleh Islam. Makanya utang piutang itu diatur piye carane. Nek utang iku aja lupa duit, soalnya duit karo duit nek ziyadah iku riba. Kan ngoten to. Dadi utang itu umpamane dirupakno barang, marono jenengan utang, marono pihak bank itu menaikkan barang, itu memang sudah bank jual. Jadi bank itu ndelek barang dituku regane 200 juta. Marono ngedol nang sampean barang niku. Niku makanya sistem syariah. Kalau niku nggih bolak-balik bahkan ditakoni wong-wong sing ahli bisnis. Ustaz, saya gak boleh utang bank karena jarine Ustaz Iko. Saya itu perlu modal. Saya itu perlu modal. Saya hutang ke Ustadz itu yang mengharamkan bank. Ya gak ngerti kayak ini. Sementara saya punya kemampuan untuk mengembangkan. Saya punya sertifikat tanah, saya punya ini untuk mengembangkan modal saya, bisnis saya biar tambah maju. Ya apa Ustadz? Antara haram iki piye jar Ustadz iku haram. Ya kula jelasaken koyo ngeten iki akhire. Kula jelasaken koyo ngeten iki. Nek jenengan isih ragu dengan pendapat ulama sing isih 50% iki umpamane halal jenengan milih halal tapi isih ragu mergane 50% haram, jenengan deleh sing syariah. Sing iku insyaallah sistemnya itu disesuaikan dengan
Islam. Iku ya akeh sing mengharamkan. Padha dene masih bang syariah karo bang konvensional. Sampeyan gak ngajeni ulama sing gawe masalah-masalah iku repote ya apa? Jenengan karek ngaramno wae. Sementara iku sing bahas masalah syariah iku pakar-pakare wong ahli fikih. Wis ngerti iki haram, diilangi haram sik ngatakno haram maneh. Padha wae soal elok konvensional ngono. Padahal wis dikei solusi. Saiki bank-bank syariah pun marak. Jenengan nek ragu karo halale bank mergane ana sing mengatakan haram, delek sing syariah. Jenengan pelajari masalah mudharabah di bank syariah, masalah murabahah di bank syariah, masalah bagi hasil, masalah kredit, masalah apa, semuanya itu diatur sesuai syariat sehingga jenengan mboten enten keraguan malih. Tapi sing gak ngerti ilmu ku padha wae apa bedane karo bank konvensional. Beda akad niku nggih beda jalan, ngoten lho. Karena akad-akad yang dikaitkan dengan yang haram-haram niku pun jelas di Islam. Ya, pun jelas. Dan itu kemudian di bank syariah itu dimasukkan. Sing konvensional gawene bunga-bunga sing jelas iku tambahan menurut sing mengharamkan itu dirubah dari sing tidak seperti itu. Ngoten lho. Terus kula bahas niki nggih mboten lagak-lagaan. Wah iya nggih mboten, niki penyampaian dari para ulama-ulama yang saya sampaikan. Terus nih jenengan sudah saya sampaikan seperti ini, ya jenengan milih lah 3 kabeh kira-kira. Ya jangan pilih mawon. Nek haram nggih monggo. Haram nggih monggo. Halal nggih monggo mosok kula maksa jenengan kudu haram. Masya kula umpamane nggih ikut fatwa tarjih. Rokok itu haram. Bukan berarti jenengan sing rokokan kula keplaki nggih mboten. Karena ini tetap khilafiyah rokok ini. Yang kubu sebelah nggih mboten, rokok kok haram enak ngene. Aku gak rokokan ora iso mikir. Tapi ini kita tetap khilafiyah para jemaah. Khilafiyah sekali lagi masalah perbedaan yang itu tidak pasti nasnya dan keputusannya, sehingga para ulama yang lebih paham daripada kita itu berbeda. Ngoten nggih. Dan iki wis wajar mawon, ora usah disikapi berlebihan. Nduk ndi masalah khilafiyah, imam-imam mazhab sampai ke kita, yo wis ngene iki masalah khilafiyah, mboten usah dijadikan permasalahan sing iku sampai ngarani Imam Abu Hanifah itu gak berilmu. Soalnya apa? Soalnya ngolehno zakat fitrah karo duit. Jenengan sapa? Sementara memang Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Ahmad itu nggak boleh karena tekstualnya hadis itu seperti itu. Jadi perdebatan aneh. Padahal toleransi dalam masalah khilafiyah itu harus kita kedepankan. Sungguh ini mboten difahami oleh kebanyakan orang-orang kita. Seneng iku maksa pendapatnya dhewe, padahal itu masalah khilafiyah. Haram yuk haram, sampai itu memang ahlul bid'ah haram, gak ngerti dikei haram, ngoten akhirnya. Padahal itu khilafiyah. Sekali lagi niki permasalahan khilafiyah bungabang niki, dan monggo umat sebagaimana yang diitukan salah seorang tokoh Muhammadiyah sesuai dengan apa yang dirasa. Nopo, apa yang dirasa benar. Jenengan halal meskipun kuro haram, saya akan menghormati karena jenengan berpendapat pada ulama Al-Azhar. Kulo dhewe nggih mboten asline. Ndak apa-apa. Meskipun saya jebolan Al-Azhar tidak sepakat dengan Grand Syekh Al-Azhar sendiri, ndak apa-apa. Tetap saya harus menghormati. Ngoten nggih. Terus niki yang harus kita pahami tentang pengabang ini, sehingga jenengan madhep-madhep sing pundi lah, wis madhep-madhep sing pundi, madhep-madhep sing pundi. Insyaallah pendapat sing ngeten-ngeten iki
nek salah jeblok-jeblok jenengan salah ya ulama itu ya salah pisan dosa ta neraka ta mboten jenengan mboten usah kuwatir nek salah mlebu neraka ijtihad itu salah dapat satu bener dapat dua paham ya ngeten iki wis gak usah dipermasalahkan sehingga repot masyarakat itu digedingi wong sing menghalalkan bang gara-gara ya repot sampai aku sing bener jenengan salah padahal wis jelas-jelas khilafiyah iku lho sing ngono ya cek repot pemahamane ngoten maksud kula niku dadi memang 100% haram bunga bang ya ulama-ulama ya jelas mengharamkan dan kita wajib ikut sebagai namanya haramnya riba 100% haram kita juga harus ikut semuanya juga sepakat jenengan kali eroi mawon haram rek riba iku ojo ngene makane renten-renten iku dosa meneh digodhog neraka niku renten-renten sing model kaya nyekik menindas memanfaatkan kemiskinane menungso ngoten niku ngoten nggih tapi nek isih ikhtilaf ngene jenengan mboten usah wedi niki perlu ngaji jenengan niku mboten usah wedi nek masalah khilafiyah ngene oh ustaz kok haram ustaz sing mboten dawa sak lemah iku yo haram repot kabeh haram sampai cenderung ngece-ngece wong sing menghalalkan padahal sing dihalal sing menghalalkan itu ulama gede dia gak ono apa-apane secara keilmuan ya secara ketakwaan ya itu ya kumpulan ulama-ulama cekak nggih paham nggih pun paham berarti wis gak usah takok Ustaz madhab sampean apa kula wis nyerang nang sampean takok kula ge apa manfaate wis dijelasno kula tarjih gak percaya wae haram ngoten mboten percaya jenengan mergane jenengan punya halal kula lho jelas ikut tarjih patek takok barang nggih mpun ngoten mawon dados niki perlu kita toleransi meskipun kita di Muhammadiyah mengharamkan bunga bank tetap kita harus toleransi kepada yang lain niku sing selamat timbangane jenengan muring-muring karo wong sing menghalalkan nggih matur mawon mpun setengah jam nggih mpun Mas mpun nggih takok PKK apa kredit apa monggo memang nek jenengan isih mamang niku perlu ditakokno mboten usah sungkan-sungkan Ustaz utang PKK piye muter dhuwit ngutang iki piye kredit mobil piye kredit motor piye ngoten akhirnya kan runo kabeh kan kok soalnya iku hubungane karo bank kabeh tapi nek wis ngerti puncake nduk kene iki jenengan pendapat halal kabeh ya wis paham mestine wis ora usah takok maneh ngoten lho lapo muamalah kok ngono lapo kok ngono ya wis paham kan pun kecekel pokoke nek jenengan haram kabeh ya haram ngoten lho kredit yo haram nek carane koyo lesing-lesing FIF Adira apa soalnya muamalah kecekel awalnya haram ngoten lho makane saiki ono kredit mobil syariah kredit sepeda motor syariah iku apa jembatane wong-wong sing ragu-ragu iku dan iki yo kredit nggih padha dene yo masih khilafiyah juga umpama mboten enten zaman Kanjeng Nabi tapi nek kredit enten ket biyen zaman Kanjeng Nabi nggih tuku utang dengan bayar kredit nggih enten hanya persoalannya sakniki niku mboten gawe ngoten kredit bayare nyicil ya tetep sakmono umpamane regane 300 juta ya nyaure 300 juta lah akhirnya diakali nek masalah kredit cek koyo syariah akhirnya leasing iku nukokno mobil regane 300 juta sampean regane 250 nggih 250 tuku tak dolno sampean 300 juta soalnya sampean kredite 5 tahun wis mboten enten bunga berarti pun sah halal 100%. Nah niki deloken teng Bu Yahya enten masalah kredit.
delok enteng ulama-ulama somat Adi Hidayat nggih masalah kredit sing bener ngoten. Nah sing iki isih abu-abu. Paham ya? Abu-abu. Lah Ustaz, mau jenengan mesti takok Ustaz, aku duwe sertifikat nang bank lek gak apa-apa. Takok ngono maneh. Wis gak usah. Pun awalnya kalau jelasakan koyo ngoten niku berarti pun jenengan paham terus kira-kira aku haram ke halal ya. Wis pilih mawon cara setunggal. Ngoten mawon. Nek syubhat ya wis gak mlaku gak ngalor gak ngidul. Tapi nggih didoi nek jenenge syubhat iku. Nek gak kepeksa gak usah par-par bang niku jenenge syubhat, luwih selamat. Nah, ngoten. Iya, nek gak peksa gak usah nyimpen bank. Nek duit sampean gak akeh gak usah disimpen nduk bank soalnya syubhat. Ngoten. Ada pi. Lapo, Mas? Profil. Orang yang kayak gitu tuh zaman sekarang ada. Ya banyak. Karena syubhat itu ya dinding ya enten Mas. Iki bank haram itu ya syubhat itu ya ulama kan 3 perpecahan. Tapi yang syubhat ini nggih abu-abu. Maksudnya itu ya semoga syubhat lah. Jadi muktamar jelasno saya syubhat. Artinya gak ngalalno ya gak ngaramno. Berarti dia ya tetap mau amalan karo bank. Karena gak 100% halal. Gak 100% haram. Syubhat itu Mas, sampean harus pahami al halalu bayyin wal haramu bayyin ya. Halal itu jelas, haram ya jelas. Sing gak jelas itu jenenge syubhat. Ngono lho. Sing gak jelas itu jenenge syubhat. Sampean gak iso ngarani iki halal 100% tapi ya haram 100% ya ora iso. Bahkan jenengan umpamane enten sing PNS, gaji jenengan niku teko negara, duit negara iku duwe pundi? Halal. Kula mboten wani ngarani halal, duit sampean niku teko pajak pabrik miras. Ayo, piye sampean? Duit sampean niku sampean digaji negara iku syubhat. Ngoten lho. Masuk juga pejabat, mohon maaf. Masuk juga. Soalnya jenengan gaji negara itu duit-duit campur aduk itu halal haram orang ngurusi. Sing penting ku duit pajak negara. Bak pabrik sing kaitane karo ngoten-ngoten iku nggih mlebu kabeh. Nah sing halal piye ya jenengan dari rezeki dagang sing halal. Dodolan napa-napa iku wis 100% halal. Lah terus mlebu pegawai negeri apa Ustaz? Ya syubhat ora jelas. Kula dikeprai wong pegawai negeri lah ngoten. Wis halal wae, halal. Dadi ngoten nggih. Dados syubhat niku sampean pahami. Nek gak iso diarani halal haram berarti ku syubhat. Wis ngoten mawon. Tapi Kanjeng Nabi ngongkon adoi nek iso. Nek iso didoi karena syubhat iku cenderung nang haram. Karena jarang orang yang itu dan wakil Mas masalah syubhat itu banyak masalah syubhat sing gak jelas halal haramnya itu. Terus niki yang harus sampean pahami, nek halal wis jelas, haram jelas. Jadi Kanjeng Nabi berarti ku sing disepakati ku berarti halal haram, sing gak disepakati khilafiyah halal harame. Nah sing syubhat yo karo-karone ra jelas. Gak iso wani ngarani halal yo gak iso wani ngarani haram. Terus niki yang bisa kita bahas nggih, mudah-mudahan penjelasan saya dari perkataan para ulama ini saged difahami dan monggo sesuaikan dengan apa yang dirasa jenengan itu perlu, apa yang dirasa jenengan mantepe teng pundi, monggo jangan ada saling mencela dan jangan ada saling mencerca. Cukup ya? Nggih, cukup. Alhamdulillah. Mari kita tutup pertemuan kita kali ini dengan doa kafaratul majlis. Subhanallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ya.